Khoroksa content creator Chintamala bonto jotno sinibaina bo tabuk accident wngui car accident wngui belai kheno serious condition o kwlaijak baksa kheba o accident ni video clip rok no nugui mankhana baksa kheba nugya phano wngui mankhana tabuk bo belai kheno serious condition o kwlaijak Chintamala no hingke to jotno sinibaina hinui kha khlaio okra tu cherai bo entertain bo khaio tei kwbangma short film rogo bo tisajak tongo hingke bini je acting rok no nugui baksa kheba comment kaham hamya sao baksa hingke ba bini fan rok bo tongo bono sajagui bini acting rok no naiui thik no bo Chelani beri wngkha bini bwkha tongma bai abo kahai dunia o kwbangma no tongo chini country o simia foreign country o bisi abo kahai cholio beri ni chelani beri abo kahai wngmani borok ni bwkha se amtui hingka hingke bo tabuk abo hai jora o belai kheno serious condition o kwlaijak go baksa kheba salai tonglaikha abo ba acting se abo ba acting kwrung se hingka ba acting wngui tongkhata abo kahai jora o abo hai jora o hingke tei bo acting wngnani manja khata hini baksa ke ba salai tonglaio phiaba abo hai kunuya bono bahai ke ambulance to phaimali a jora o fire service gari bai bahai ke bono tlangjak a jora o belai kheno kha sia hama kufungjagui tongo tei boro hospital o tlangui bo arjago belai kheno serious wngjak tabuk hingke to bahai wngkha tabuk sukjora kunu update mania kho phiaba jefuru update mano norok ani channel ni bisingtui nugui mannai dakti no hingke khoroksa borok wngui borok no hamjaknani nango tei hamya jora o pre khlainani nango dakti hamui phainani wngthon hinai borok nijini dusman phano wngthon hamya jora o hingka hingke jotono no kaham no wngthon pre khlainani nango hingke boni bagui jotono pre khlaibai dik tei comment section o suidi bini bagui tamo sanani muchung